Ok, hmo no kuv yuav coj peb mus kawm kev lej ua ke na. Xws li kuj muaj ib co noob xaum thiab ib co kwv yom, nej kuj hu hu tuaj rau kuv tias, tij laug Mej Loos, cas peb kawm tsis laib lej li. Peb yeej kawm kawm pem hoo hias los peb cov nais khu lawv pheej qhia ua lus Nplog ntau xwb ces tsis nkag siab zoo thiab ib qho ntxiv los yus yeej tsis tshua keej lej thiab ces kawm tsis laib li. Yog koj xyeej sij hawm lub no ces thov koj pab qhia peb thiab kom peb ho kawm laib thiab os no na. Ces hmo no kuv yuav coj peb mus kev lej nyob rau phau qhab nis xaj mos 3 yom. Ces peb yuav mus kawm nyob rau npaum thib 6 na hmo no na. Npaum thib 6 yom, xum phum kas kev xum phum qhab xoom no na. Ces nyob rau hauv xum phum qhab xoom no mas nws muaj ntau ntau vib thi kev tas zog. Tiam sis mas nyob rau peb xab mos 3 no ces nws qhia rau peb kev peb vib thi ua ntej nyob rau npaum thib 6 no na. Xws li vib thi thib ib ntawm no ces yog kas kev xum phum qhab xoom rau vib thi kas nyaj pes xuab khu no yom, nws nyob rau kis cib kam ib no yom. Kis cib kam ob no ces nws yog kas kev xum phum qhab xoom rau vib thi kas nam xaib haj qhab xoom yom. Kis cib kam peb no ces nws yog vib thi thib peb no ces nws yog kas kev xum phum qhab xoom rau vib thi kas nam xaib xab mawm phum qhov cwj no yom. Ces nyob rau npaum no ces peb kawm paub peb vib thi ua ntej. Ces ua ntej no kuv yuav coj peb mus kawm paub vib thi kas nyaj xuab khu no ua ntej na. Ces peb los kawm paub ua ke na. Xws li cov nab nais kis cib kam thiab cov npum kev, npum tuam yaj no na yom. Ces kuv neb nam rau nej, nej mam li los xwm xam los saib hauv peb npej hias hauv no na. Sis peb yuav mus kawm kev rau nyob rau qhov ko kaij ntawm no ua ntej. Qhov ko no nws muab los yog ib kam lees xoom lub hub ib npub peb thawj xum no na. Ces npaj nej phau ntawv thiab nej cov npis los peb kev ua ke pais phom phom kas na. Qhia nej yog nej kev lej no yog nej pheej saib kuv kev nej tsis kev na yom. Nej pheej saib ntau xwb ces yuav ua rau nej tsis nkag siab na, nej qhov nej nkag siab ntawd nws yuav nkag siab qeeb na. Yog zoo rau mas nej npaj nej phau ntawv thiab kev pais phom phom kas, qhov twg yog nej tsis tshua nkag siab los yog nej tsis thaj lawm no ces nej muab nres cia nej kev, nej kev rau nej tus kheej ib pliag nej mam rov qab tso mam saib toj pais. Li ntawd kom kuv qhia tas ces nej twb kev tas thiab no ib ob lwm ces nej nkag siab mas. Kev pais phom kas lwm ib kam lees xoom lub hub ib npub peb thawj xum, yog ib kam lees xoom lub rau ib npub yim thawj xum na yom. Ua ntej tshaj peb los taab kiag ob lub voos lev li no cia na. Los taab kiag ob lub voos lev li no cia tos ua ntej na yom. Dhau ntawd ces peb los rau tus ib no, ob tug ib no ua ntej kiag, vim tias peb yuav muab ib khu ib no na, muab ib khu ib no kom nws tawm ib kam lees xoom li tus saum no na. Peb thiaj taab ob tug no ua ntej os, ces dhau ntawd ces peb los mus xaiv, peb los xaiv ob tug lej rau ntawm no. Ua ntej peb yuav rau ob tug lej rau no ces peb los saib tus no, saib tus saum no tias nws yog lej dab tsi, nws yog lej yim yom. Lej yim ces mus xav tias nws muab dab tsi, tus lej dab tsi sib khu thiaj tawm yim na, nws tsuas muaj yim khu ib uas yog thauj yim thiab plaub khu ob no los nws kuj thauj yim thiab yom. Tam sim no nws muaj ob tug no rau peb xaiv os, yuav coj los ntxiv rau hauv no na yom. Tiam sis mas peb los mus saib tias no yuav ua tus twg na. Qhov peb los mus xaiv ob tug no ces peb los saib rau qhov tom no, rau tus tom no, tias tus tom no yog lej dab tsi, tom no yog lej rau yom, ces peb los xaiv tias yuav muab ob tug no, yuav ua ob tug twg sib npuaj thiaj tawm rau, yuav ua ob tug no sib npuaj tawm rau los yog ob tug no sib npuaj kom tawm rau. Peb los sim saib ob tug saum no sib npuaj na, yim npuaj ib no, nws puas tawm rau? Nws tsis tawm li yom, nws tawm cuaj lawm. Cuaj no nws txawv rau deb. Phib qhov no tsis thwm ces xaiv tsis tau no qhov no. Ces los ua ob tug hauv no soj, plaub npuaj ob no seb puas tawm rau. Plaub npuaj ob no tawm rau yom, rau tawm rau. Ces thiaj tias saib tau nws Yog thwm ib yam tus tom no na, ces peb los ntxiv kiag plaub rau no, ob rau no. Ces dhau no ces peb los xaiv tus kheej maim na. Xaiv tus kheej maim yuav rau kheej maim dab tsi rau ob qho vaj no na. Rau kheej maim npuaj lub li cas rau hauv no yom. Vib thi peb saib tus kheej maim no no ces peb los saib raws tus kheej maim saum no. Kheej maim ua ntej tshaj saum no ces kheej maim npuaj los yog lub no yom. Yog saum no nws yog npuaj lawm, tam sim no nws yog npuaj lawm ces peb los mus xaiv tias kheej maim dab tsi, muab kheej maim dab tsi sib khu no yom. Tam sim no nws yog ob lub moos liab sib khu lawm ne, ces ob tug kheej maim no no nws yuav tsum sib khu thiab na. Ces yuav muab kheej maim dab tsi sib khu thiaj tawm li tus kheej maim npuaj saum no. Ces nws tsuas muaj kheej maim npuaj khu npuaj thiaj li tawm npuaj yom, thiab lub khu lub thiaj tawm npuaj no xwb yom. Tsuas muaj ob tug no rau peb xaiv lawm xwb thiab, tam sim no peb yuav muaj ob tug lawm ces peb yuav rau npuaj los rau lub no. Qhov yuav txiav txim rau peb yog peb los saib tus tom no. Tus tom no yog kheej maim dab tsi? Kheej maim lub yom. Kheej maim lub ces thaum peb muab ob tug kheej maim no los sib npuaj os, muab ob tug no npuaj no mus sib npuaj, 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 ces nws tawm npuaj yom. Ces nws tsis tawm lub li tus tom no, ces thwm tias tus saum no phib. Ho ob tug hauv no mas muab lub thiab lub no los sib npuaj na. Vim tias peb muab lub plaub yom, tam sim no yog peb rau lub rau no, rau lub no, rau lub no yom, ces nws kais pes lub plaub npuaj rau lub ob no uas yog lub thiab lub no ua ke kais pes lub, nws tawm lub rau ib yam qhov saum no, nws tawm tus kheej maim lub no, ces tam sim no peb thiaj li siv tau tus kheej maim lub hauv no thiaj li thwm. Ces peb yuav tau ntxiv ob tug kheej maim lub rau ob qho no. Vib thi es peb mus nyej xub khu ces peb yuav tsum siv tswv yim xav los mus li no xwb na, phaj ob qhab toos. Ib qhab toos yog qhov peb rau tus lej no, qhab toos thib ob ces yog peb rau tus kheej maim ntawm no. Ces dhau no lawm ces peb los mus pab tij npas vib thi kas xoj ham cai phom ntawm ob qho no xwb na. Pab tij npas vib thi mus nrhiav cai phom ob qho no ces nws yog ob qho xuaj khu thauj xum lawm na. Phom khu ob qho xuaj khu thauj xum ces au tej lab xuaj khu no mus thauj xum lawm xwb na. Peb sau tias pab tij npas tam phom khu thauj xum no yom. Pab tij npas tam phom khu thauj xum ces tau. Qhov thib ib no yog muab lub voos liab thib ib no mus thauj xum li xwb. Ib lub plaub no thauj xum. Ces tsis xav au, peb yuav ua cas thiaj tau qhaj ib ntawm tus no? Phob, tam sim no nws muaj lub plaub nyob no lawm, peb tsis xav au lub plaub nyob nrog ib ces peb phob npuaj plaub rau ob phaj. Phob npuaj xij thav xoom phaj no yom. Ces tau li cas? Tau ib lub xij npuaj xij thauj xum npuaj xij no yog. Ces lub xij npuaj xij no tawm xum uas yog. Ces sab no ces plaub no yog hais pem lawm. Sab tom no xum npuaj xij tawm xij, tau qhaj ib, ib tug no yog plaub lawm. Ces tus thib ob, muab lub xuaj khu thib ob tom no coj los mus ua thauj xum thiab. Ib lub xoom no thauj xum. Ces rov qab ua li qub xwb yom, tsis xav au tus ob no nyob nrog ib ces phob npuaj ob no thav xoom phaj. Tau ib lub ob, npuaj ob tawm xum npuaj ob. Ces ob lub ob no yom, lub ob npuaj ob no sib lub tawm mus ces tshuav xum, ces xum npuaj ob no tawm ob ne. Tam sim no ces laib qhaj ib no yog ob tug na, ib tug yog plaub, ib tug yog ob yom. Qhaj ib ob tug no. Ces vib thi peb yuav paub hais tias ob tug no nws yuav yog cai phom ntawm qhov xoom phom no los tsis yog no ces peb mus kuaj khw thiab, muab ob tug qhaj ib no, ob tug no coj los mus theej khw rau qhov hauv npum pab saum no tias nws puas tawm xum na. Yog nws tus twg tsis tawm ces thwm tias tus ntawd tsis yog cais phum no, tus twg tawm tus ntawd thiaj yog xwb no na. Ces tam sim no peb los mus, kuam khwm, kuam khwm seb puas tawm na yom. Ib thaum xij, then rau qhov xum phum ua ntej puag saud yom, then khwm rau lub hauv qhov na. Then, ib thaum xij no then xaij xum phum lub hauv qhov puag saud yog ib lub rau ib lub yim no yom, thaum xum. Ces nyaj nyaj xwb yom, qhov then no na, qhov twg muaj ib nyob tom qhov xum phum ntawm no ces muab tus plaub no mus then rau xwb, tam sim no nws muaj ib nyob no yog, ces tau plaub kam lees ob lub rau khun ib no ces rau khun rau tus plaub ntawm no lawm, txhob sau ib lawm xwb na tam sim no na. Ces plaub kam lees ob tawm plaub khun plaub ces nws tawm 16, ces lub rau khun plaub nws tawm 24 uas yog npuaj rau yim. Tam sim no 16 no mus npuaj rau yim no nws yog li cas? Tau 24 yog 24 lub 24 no, ces 24 lub 24 tawm xoom, xoom thauj xoom thwm tias thwj toob. Tus cai phum ntawm no yog tus cai phum thwj toob, peb yuav tau saib ua cai phum ntawm qhov xoom phum no thiab yom. Tam sim no muab qhaj ib tus thib ib no mus then lawm nws thwj lawm yom, ces au qhaj ib tus thib ob no mus then seb puas thwj. Ib thauj xoom, then xaij xoom phum dua. Then rau qhov xoom phum no dua no yom. Tau li cas? No ib kam lees ob ces tam sim no nws yog ob kam lees ob lub rau rau khun ob npuaj rau yim. Tsis nco qab saib lawm tsis pom yom. Thov txim ntau na. Tam sim no peb muab ib thauj ob no los then rau qhov xoom phum no na yom. Ces nws tau, tam sim no qhov xoom phum no nws yog ib kam lees ob, ces tau ob kam lees ob lub rau rau khun ib ces tau rau khun ob npuaj yim tus no yom. Ces thauj xoom, ob kam lees ob tawm plaub lub rau khun ob tawm 12, rau khun ob no yog, ces npuaj yim, plaub npuaj yim tawm 12 yom. Plaub no npuaj tus yim no tawm 12 no, ces lub rau tus 12 ntawm no, 12 lub 12 tawm xoom, xoom thauj xoom thwj toob yom. Txhais tau tias tus cai phum ntawm no los thwj thiab tus saum no los thwj thiab, thwj tag nrho ob tug ces au tag nrho ob tug. Ces thwj tag lawm ces los toj cai phum lawm xwb na. Toj yam daj nab. Cai phum qhov xoom phum ib kam lees xoom lub hub ib npuaj peb thauj xoom meej ib thauj xoom ntawm no thiab ib thauj plaub no xwb yom. Nco qab ntsoov yom, vib thi keb ces keb xoom phum qhab xoom rau vib thi kas niaj xab khu ces nws muaj li no xwb na. Muaj li no xwb yom. Yog thaum nej xeem los yog nej kuaj kas na, yog nej yeej mab cai qhov nej keb saum no los rau qhov no, puag saum no los txog no nej yeej mab cai tias thwj lawm ces qhov kuaj khw no nej tsis tas mus sau los tau na, nej cia li los toj kiag qhov cai phum no xwb los yeej laib lawm na. Ces saib saib seb nej puas nkag siab thiab os, yog tshuav qhov twg tsis nkag siab thiab muaj dab tsi xav sib lej piaj npum nias li cas no los nej ho comment rau hauv qab no thiab os cov noob. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm na.